جهد روز كوال درجة هذا أصغر شغل في جيش حتى أبو خشتغن فدن بخو أما من جهد روز كوال عرزة عرزة كبشة جيشة دو نايم تيتر زجر وقفة لجيش تفري زهر كتو لما نفلو تزيسر تحمقي ورا سبلام تحر تسبيحي يا صغيب ما سبلام يما قري نفلنا لا تكتاك اما مي مزال خو غب صغر زي وجر زبشتا بالواشم تيتو نجاي يا وشرا خزيد ما تحكو ما تزاك يشتغل غواغوما مسير مرة القرآن مخد سورة شبليتو شبلير بعدلا ما خوخي غور لا غوغو ما خوخي غور مرة نوخي غل نفنوخي غل الدرا مرة مخير مخير جادة قصدي وش حرري متحم تا فاتحم سخشو هو شنو مثلا سجل قصة وثبتة وش إيد وخت فاتحة الحمد لله رب العالمين رب العالمين صدق تيس وحركة قصي وشو نزوره صدق صدق سؤال رب العالمين بأيجا Rabbul Alemin daha önce birkaç kez izah etti. Ne anlama geliyor? Buradan ne ders almıştık? Alemen Rabbul, hem dünya alemi hem ahiret alemi ikisine bakıyor. Sekiz grup Arapça, dünyamçı, ahiretimçı, zepstomi, kokuakama, iperakama, zepstomi, bu dünyam, dünyam da birçok dünyaya kış yakama zepstomi ziyer zepstomi yukarıca kudüçüle yüksekte kudüçüle ağrı da o o adam ne için zepstomi onu düşürüm Rab vel alemin kazgaz kaşkaz kıyaz kaş yani bir yaratan bir de yaratılan da kıyaz kaşkaz hapşı kukalar Atko bizim. Eh, ha. Akır şima. Ha. Bil alaminin hüsken tihet. Tarzı. Akhra tırtu. Et ona sıfın bire mükün uki gıkhuan bire vasu bire su gümüne. Alaminin cahil mükün zepis ağır. Tar arı kız gıkhuan akhra tırı دنیایی نیت سفر حرارت خز غوار مخاب من خزری غوار یا آم خز غوار زجلا شو ایفش اش مخوکش فرجن و خز غوی او سخرا لكم ما في السماوات و ما في الأرض جميعا زجلا و شم تدريش و قم تدري شو ایفش اش مخوکش فرجن و خز غوی او مخير مرجادة مرتبش أما يعشو أشتغب ترزس أخوها
ساعونا سختي بشيحة شد كاميرا شر كاميرا مخ قطر كاميرا أبا أجي تحمس القي وهذا وزن تفهم إيش اسمي نفسهم جاينا مئة أغب شدش قطر شمري أغاستي رجوشترك بوكارك ما رجوشترك آخر تحم آفیق خوکو جهرزی تکر اما اگر من یعبو قرآن مقزیشن سن قیوار قیوار والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا شق شخمرا شد خمرا قطر خمرا شو تیتسحنو شو هشو بجی شخاكم وزيتس حاجة ينو خيش الأنفات أبس غدافو يتركبوها وزينة وطعنا يقعد ويخلقوا ما لا تعلمون شو شو مش قريق صاخو شي بها يبجى خشو صغا جسوا مش قبوا أخر زجرة ما كينيش مش قبوا أخر هذه الشيء تقول حاقوا بس في مياه أزخوا تفهم على أز القرآن إيش الشيء اللي حقوقه أما جن هر بترول مجان ونهوارا أما جن تغمتي قنهو تغمتي قنهو مشتو نماز الشيء لمسة بكوسة بسرق غفابو تغم تغم قصدي بسجة بسقة حنفية بسفة باقي أباب زقي شو حتى تبخو في سن فدو في شو جي طيارة هل يجي ببخوها شو قم زرشي تو موشوق قيبو جنو يا غبسق هاجا نفنو شو قم قدري زلم جا اتوانا خشو صلاما شيشير قرآن علم جزاك بس شنو بدون عرقش متحمي ورا إن السمع والبصر والفؤاد حكم أمر النملة فؤاد القرارة يا أخي شو اشتغلت في خماء قرع الرياضه اشتغل زي كذا شجر انا غير زي ليش القرع الرياضه اشتغل اما ايش غاز انا ترزر تفهم يقول قراك اذا النبي تفهم يقول اصحاب زي بلا خوف يديني زي بلا خوف يبزي زي بلا خوف حتى غريك وهدنا مش اختي فاما شو شو قاوات تفهم قرع الرقوع يا الله شارع منه حبزة بالقواب قصة غجة وما كينو يعصقو يقولو جا جاي جا راجرا جا حبزة بالقواب هالشي أخ أخوها هالشي أقيسو أما يقول بس السرس حرارة خاصة غالي نمر نمر شيء كثير شقولي تحب مر شداء ولا لي مرق زي بأمتى زي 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 خيط زي تدش تكذب جهل بيلق وق يا شو دد تيت تيت هو تحم مش حقول صن شو دد تيت رادا نح جهادو يقول بس سلا قبس له هذا سلا هذا فين في فين قبس سوا انظروا تفكروا تفكروا شو يقول في السن العالم سفر انظروا ماذا في السماوات وعشان ستيتر شو يقول في السن تغم شو يقول في السن بخير يا لما يا درس شو نفعية يجابهم قاش زراغاش من أمام متحمك مخزراتي وشي أحرم القرآن
زن خواه کتی کش احره را قریب معاش لره را یاسو را تا بجش اما یاسو اشتاب تا تشلاغ بود حم قیغ خواه کرد تقیر تراره قیز غخواه را دواب دفکم که خوچه که با اوتومبیل کرد مماکینه کرد بخير صفر على الزجر صفر شاني كم يشحتي أبا في غسل إلى غوغي نجان قزرجة مبسط آخر أنا هو أولا مرمي وبتح شمي عار مش أكو خوها مش أكو خير فحن حجرين حن سمت راتو ما جان قاجرن مش أكو يغاب واشتغل مش أكو راب واشتغل معاش قرر عجزتي بسوق بسر قزيغاز رجع قطو على جهة كهرباء جهة وأخو غمش وكري مخير تابت اشي امي عاش اشتغل ارتيت حمسة ديوار بيغن بار قزر قوشتا بيوار ما بيغن بار رياوز ريبا بيوزت قوشتا بيغن بار هر خزفی وار تفهم یه عقل تی قیش آنو خواه زیر ما خبوش تری زیاد خبوش تری نبا اخشا ما نبازه تشم قیجاب خجر فمن یعمل مثقال ذرتین خیران یره یواب ومن یعمل مثقال ذرتین شرن یره تاس تک بخوابت نه؟ اه؟ تک بخوابت نه؟ اه سبب صفقة استهلاك. إيه. تشقق أو سلم. نعم. زي كذي. إيش آية تنتشرته؟ بسم الله. Bu Kur'an gerçekten çok kıymetli. Onun kıymetini izah edeyim diye söze başlıyorum ama bir türlü hakkıyla bunu izah edemiyorum. Onu anladığınızda insan başta olmak üzere bütün yaratılmışların size hizmet ettiğini göreceksiniz. Mesela burası elektrikle aydınlatılıyor. İnsanlar önceden de yıldırımı biliyorlardı, sesini duyuyor, ışığını görüyorlardı. Ama elektriği keşfedip de onu kullanmaya başlayamamışlardı. Kur'an'da Ra'd suresi de var biliyorsunuz, yıldırım anlamına geliyor. 10 derstir Fatiha suresi merkezde olmak üzere sohbetlerini sürdürüyor hocamız. Fatiha, bir önceki dersten alıntıladım bunu. Kur'an'ın özü, Rabbul Alemin ibaresi de Fatiha'nın özüdür. Bu Rabbul Alemin ayetinde, ibaresinde Kur'an'ın 4 ana vurgusu da aynı anda yer almaktadır. Bunların ikisi gayb alemine, ikisi şehadet alemine aittir. Allah ve kıyamet gayb alemidir. Görmüyoruz ama inanıyoruz, iman ediyoruz. İnsan ve kainat görünen aleme, şehadet alemine ait olup bu 4 ana varlık Kur'an'ın da 4 ana konusunu oluşturmaktadır. Allah, kıyamet, insan ve kainat. Göklerde ve yerde ne varsa her şeyi insana müsahhar kıldığını bildiriyor Allah. Sekhara fiili hiçbir karşılık beklemeden kayıtsız şartsız emrine amade olmak demektir. Binlerce yıl boyunca insanlar sadece hayvanları kullandı. Binit ve nakil vasıtası olarak. Atları, merkepleri, katırları binek ve zinet olarak yarattığını beyan ediyor Cenab-ı Hak. Ancak o ayetin sonunda şöyle de bir ibare var. Daha bilmediğiniz nice araçları, nice nimetleri yaratacak. İşte biz bugün daha önceki insanların bilmediği, tahayyül bile edemediği birçok yeni nimeti, yeni aracı Cenab-ı Hakk'ın insanlar eliyle yarattığını görüyoruz. Mesela otomobil. Buraya hepimiz otomobillerle geldik. Otomobili insanoğlu kullanmaya başlayalı daha 2 asır oldu. Ondan önce binlerce yıl bunu bulamadı. İnsanlar petrolden sonra güneş enerjisinden istifade etmeye başladı. İşte camilerde, evlerde su ısıtıldığını biliyorsunuz.
Ancak orada kalmadı. Şimdi sadece güneş enerjisiyle çalışan ve kesintisiz, sürekli bir şekilde gökyüzünde hareket edebilecek uçaklar yapmaya başladılar. Allah dünyanın hakikatini ilim yoluyla anlayabileceğimizi bildiriyor. İşte daha önceki, üç ders önceydi değil mi? İşlediğimiz ayet-i kerimede olduğu gibi işitmek, görmek, kalp, düşünce yetisi, bütün bunlar Allah'a hesap verecek, sorumludur diyor ayette. Ancak kalbin hakikati de şimdi daha iyi anlaşılmaya başlandı. Kalp, Kur'an'ın kalp dediği etten oluşan pompa değil. Çünkü kalp nakli yapıldığında insanın duyguları ve düşünceleri diğerine geçmiyor. Hatta tamamen suni bir kalp ile hayatını sürdüren insan bile var. Yapay bir kalple yaşayan insan da var. Dolayısıyla Kur'an'daki yakilun, yani aklederler görevini verdiği kalp aslında düşünce yetimizin merkezi olan kafamız, beynimizdir. Bakın ve düşünün diyor Allah. Nereye bakacağız? İşte görünen aleme, gökyüzüne bakacağız, güneşe bakacağız. Bunların hakikatlerini anlamaya çalışacağız. Ne var ki bu hakikatler okullarda okutulmuyor, çocuklarımıza öğretilmiyor. Halbuki okullarda da bunların anlatılması, öğretilmesi lazım. Otomobil duvardan hazır bir şekilde çıkıp gelmedi. Onu insanlar ilim yoluyla geliştirdi. İnsanoğlu çaydanlık kaynarken buharın kapağı kaldırdığını görünce bunda bir güç var diyerek buharın gücünü keşfetti ve işte koca koca gemileri, koca koca trenleri o buhar gücüyle hareket ettirebildi. Demek ki insanoğlu aklını kullanarak bu yeni nimetleri keşfetmeye de memur. Peygamber Efendimiz'den sonra kıyamete kadar yeni bir elçi, bir peygamber gelmeyeceğini Cenab-ı Hak kesin bir şekilde bildiriyor. Peki kıyamete kadar insanlığın kılavuzu ne olacak? İşte vahiy ve akıl olacak. İnsanoğlunun aklını kullanarak, ilmi hakikatleri kavrayarak işte ileriye doğru gidecek. Camideyken imamın namazdan sonra okuduğu veya namazdan mı okudu bilmiyorum. İşte kim zerre miktar bir hayır işlerse karşılığını görür. Kim zerre miktar bir şer, kötülük işlerse onun da karşılığını görür. Ayetini hatırlayalım mesela dedi. وَمَنْ يَعْمَلْ مِقَالَ الْرَّةِ خَيْرَ اَشْتَ خُشُرُ اللّٰهِ. Ayet şer ve Kur'an'ın kıtayı ve kusursuzluğuna yaşayış Kur'an'ımca cihad cihada sürüyor. وجاهدهم به جهادا كبيرا جهاد جاد من قران الزكاه في جوزف من جهاد مستشفى ما س تجزو استعورت سوره الفرقان امخت ايات وجاهدهم به جهادا كبيرا القرآن على جهاد جاد زوانا بحي تابعت إيش أمام مرياش اشتغل من فدو زهاجة اشتغل سفر تحنقي غخو يسوى شخ زي بغخو أقول يفرش زخجة يبسخو المرق في شنو سفر جافد خزر أخوان أما هاش لغاتي زي بغبان زخجي لغاتي زي بغبان زخجي بلكي سهولية بغات شن وفديق أخوة بوان وصعب وداك غير خيشن وفدو سنسيرش وفداش نميكش أبيو أما يمكن حمقي أخوان فزبدا بخشوش لك جمرت سان فعيات حم آيات كرسي يوجد لا يكرهها في الدين يقع يكرهها الفشتر يكرهها تسفر تسفر بيبسش لها
بلا رب شتى أما أنا عاتق زي بغى حشتى يشلاش زبغى فجاء يبسق ورنا نغفي شتى بيغمبار كان جار خزر أبوها بيغمبار زي عرب زي عرب باري عرب بلمي عرب يغوص هري يجري هجرتا إذا مدينة مزقوكا زاغ بشكوكا وعاك ما هي أقواك أنا أخبى وجهك تفكر بشاشك بزكفك أخبى وجهك طلع البدر علينا يا أو مخالي جادة مخالي خولة مخالي مخواك بلال حبشي جامع جادة سلطان أحمدي جامعي نمازة شي جوا نمازة شي سشق جمعة ما أفهم ستيكار بلال حبشي رضي الله عنه سيد المؤذنين سيد المؤذنين جلادين درومين يتشي كتما شير بلال حي على الفلاح ترزق فا واشتغل هيا على الفلاح واشتغل إذا الله أزغر إذا أزغر كما يقول جلادين رمي يبقى يا أزغر بول حي الله حي على الفلاح بتاعك وقي أول أزغر يبقى هيا على الفلاح يبقى شو شي حي على القاعدة حد أقول الآخر هاي يبقى يترخى ماقى جانم جنتم ركوز زكا سيغ يبقى إلى أما هل بخاطر بما حوش تو أما حق أو بتيزة تعزيبية عشو اشتغال مش وجاتي كانت خيغوكو يتشي تراش حكو فيلم عشو إذا خارش أواق عارف سيدي واشتغ سيدي واد محمد بن أورا شفقا شو غلط سميتي شو شغل خاخو جاري واشتغال مي ورا فشو خوها فشو أنا لا عرف تنزل شو فيها بيس الفوج لا إكراه في ديني معنى جادة لأنه إكراه بتسفز بلي خشب ما شفن بس تيب تيما بوسايشت أما بنزين تيب تيما نحجي هذا خوش تفهم الخودي زي بوشت إن الله يأمر بالعدل والإحسان جمع ما فقصر خطيه مقيمة أربعة زي شو أربعة إن الدين عند الله الإسلام بخير بهدف كما يا شعب عدل إحسان المرأة عدل المرأة إحسان المرأة العدل لما تحكم بين الناس إذا تكبس قرز تراك زخته يا قول فايز الثاني كلو يا يا بتن فاية دوري يا بتن زوري دور بي أدرني دور يد زف دو زف بغداني فاية إلى تكرا على شعوز على زف مغادة كجا عف بقوش مزقولة زف بقى كبري على أخري ياسقى أخر على خاتم محوش آخر أما جاء نحبوج يجيب يجيب جاد ما أنا نحبوش يجيب له بسفرك جي علم سوق عزت حبيب ولا ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض حميوا تا
Te Tamici hu. Tamici zdo ci hurab tereze bu kısa hurab. De zihu hu. Cif bhaate pa mehru. Cifu bhaate pa mehru. Hicaka me. Şu yafet sonu abi. Tamici hurab. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض من الرجال والنساء والبلدان. بلال فدو سمية فدو شو تساو؟ عرب بس بغا شو تساو شو تساو؟ عمال يانا حتى يانا شو تساو شو تدي؟ مسلمان ماشي شو كرب شو تساو يقول يزيري واو زیره اون پیغمبر عفدو با خوشتا پیوا تو انا ایوا عقیز و آغر ایزی ایش حقیقه ایشیزی و ایلا قموس ایش حقیقه تیل حیوا سینه با سیگر حتی جنم با ایجا تحانی ورا تتسجوش دریه وا هجي بتفهم بخاطر بام حرر جهر على تفهم يا باي توكوشر دونين جي اخر فنجي ونريد ان نمن على الذين استضعفوا ضعفوا ابت بخاطر بام حرر تذكرفوا زبشكرا جهر نريد ان نمن من الرجال والنساء والولدان يا بخبت تمحو يا لبري ونجعلهم أئمة أهل تهم يا بيت تشتي فيها دون أي انتي أخرى تنتي ونري فرعون وهامان وجنودهما منهما كانوا يحذرون فرعون را هامان را أي قارون را أي غصفهم را استيشين حشرة كار قاتي دخوار وا تغب ديخ وا فرعون سميت حدا قي أخرى أنا مكتك يا قصة أين حتي حق صج حد فرعون ميزة نحبخ كتب قرآن مش أنا مبعي جارة سنت حري وا سنني تحشوي في وا أنا ربكم الأعلى ما علمت لكم من إله غيري سنميت حشوية بقوة سنميت حقا بالسوي وزو شرحي وقوة في آخر في شاق وخري بسوك شن يقزم خرنا السوكة ما وشو نجي شرح بسوني وقوة لأصلي بنكم في جذوع الدخل صلب سوسني سمي بش خالقه مجرم زي وجب سخية ششترا خب زي وهم سر زي بشرا سحرة كما يعشقه كشفحة زي درهم بشم فرعون موسى شنعبة ومشيني واو وبشو غير يدي واو ششم تدرب لي غصاع وقلت أبو جبتو مديان مخاتي جبتو مخاز تراكتا مخاز قيق وخاز حتى معنى جادة يا جيت فم عقل جا قيصار بشير ويمو غصن بس انا خفيت نزل في سرقة الشاي وقيت منهم جاء بسر وعشان تيتر سؤوز دبعية جاء مستحمى في الطاقم سي أعلى لاتشكا شئتي روسيا مشئتي نجهد مجرد شجع من حيله وسوق يسيره ورسم تاريخي زن قد فريق حقه
هر سنجو خیلی خود مش از گوره تیمی که اکتیفه با بیو چیشت هر واشم شعا اچه عزیز شعا خاخوگو و انتاقو خوگو عزیز گوره متحام بی پچی خسواتو خسواتو خوگو قرآن رياضيات رياضيات مسديت قرش اوتوماتيك اوتوماتيك هلا رياضيات فيزيك مسديت ولا فيزيك اي فيزيك يا شباب كيمياء يا شباب كيمياني كيمياء يا شباب تحم دين الرياضيات قشو فيزيك قشو كيمياء رياضيات تعالوا إلى كلمة سواء يا أخوان سواء شو خابت فرنش شو اللي تزفت فتشري شو تشري زفت مرترزوق قد غشا واشرب مرترزوق دنیام پیت اب حکومت جا قابلیش نو عدرب ریتنو اجذابی تیش. اما ترکمنی عشق هم ترکمنی دموکراتی قابلی عشق. سعی دمره شکم ری عقب خزد جا مکین ری عشق سوا. أو بيهما مكينة يا شباب، أما مكينة من حين حسيرو يا شغال، ما صدق ميت حبات خنو زيت خايم ميت زريح حتى مي قزراح حتى زاحتة حتى من خد من الزحارة وش قدجرة شيء بور زجرة زفت زان حميجة هما يا زفرات زشتر عشقش مگر قصه آور بسه ترزو اما صفر عرقی زیر عده مسلمان همه ترک دا خور علی احمد خور دیمقراطی شغل هر جاده یا شعر امریکا همه میچه تبدیج نزه هراخ متکوش داقی زه و چیوز اکی بین و چیم لجه میچه امریکا همه تبدیش تزام تیشی را خبریش مه شود داده چنیاری با ارسه کسی کم سه سوا صحابه همه خلفا راشدین می آورد می قیواغ قیواغ پحت حب تحمات زف مسلمان آخه من کافیش داش آب هر جاده ازم اما هر چند زن ترکمه صبری آش آب مصطفی کمال قزل قام شیخ اسلام میده صغر که حجات تقدر که حجات بدو سریم تقدر چند بدو اگر سه مصر سزار بام تسر شیخ اسلامی ای وکیلی شیخ زاهد کوسانی ری شیخ مصطفى صبری را شیخ زاهد کوسانی را مصر و جهو و حجهو لاجی سیاسی هو اسرق ایران را تاشتی تی آلو یادی ایران دخ یاد کشتر قطفش عوشتر الله علیم شو خون یا قطفش عوشتر دعا تحم قبل يصير أشوف زد زجنا أستاذ تك خوبي إيه الله الله يا Evet, kim zerre miktar iyilik yaparsa karşılığını görür. Yine aynı şekilde kim zerre miktar kötülük yaparsa bunda karşılığını görür. Ayetini orada bıraktı, devam etmedi ona.
Furkan suresinde وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَب۪يرًا Onlar da Kur'an yoluyla en büyük cihadını gerçekleştir buyurulur. Ancak bu ayeti bizden öncekiler bu şekilde anlamadı. Silah yoluyla cihad etmeyi anladılar hep. Halbuki en kuvvetli cihad aracı Kur'an'dır. İnsanı ikna edebildiniz mi? Sizin için her şeyi yapar. Her şeyini feda eder. Ama zorla sadece bir süre istediklerinizi yaptırabilirsiniz. Ne var ki ilk fırsatta intikamını almaya çalışır. Peygamberler zor değil ikna yöntemini kullanmıştır. Zira hiçbirinin ne ordusu ne de insanları satın alacağı serveti vardı. Mekke'den gizli gizli ayrılıp Medine'ye gittiğinde Peygamber Efendimiz Medine halkı tarafından büyük coşkularla, marşlarla, Tal'al Bedru marşıyla karşılandı. Sultanahmet Camii'nde bir cuma namazı kılmıştım. Müezzin nafilinde Seyyidül Müezzinin, müezzinlerin efendisi, başı, şahı Bilal-i Habeşi yazdığını görmüştüm. Halbuki bu Bilal-i Habeşi kendi yaşadığı Mekke'de horlanan, kıymetsiz addedilen bir insandı. Hatta peygamberin yoluna tabi olduğunda kodamanlar sen de kim oluyorsun? Yani sen bizden izin almadan nasıl onun peşine takılırsın diye çıplak vücudunu sıcak kumlar üzerinde işkenceye maruz bırakmışlardı. Onlar değersizleştirmeye çalışıyordu ama ne oldu? Bugünlere kadar asırlar boyunca Bilal-i Habeşi'nin itibarı, şanı yüce bir şekilde geldi. O dönemde Müslümanlar arasında da Bilal'le ilgili şikayetler olmuştu. Ya Resulallah bu adam telaffuzu güzel değil. De hayya ale diyeceğini heyya ale diyor. Yani harfleri bile düzgün çıkaramıyor. Yani bunu müezzinlikten al, daha düzgün telaffuzu olan başkaları ezan okusun deyince onun o bozuk telaffuzla hayal el felah sizin hayal el felahınızdan daha hayırlıdır diyerek o eleştirilerini reddetmişti. Çünkü o candan söylüyordu. Tamam telaffuzda biraz bozukluk olabilir ama. Ha burada söyleyeceğimiz şey Bilal-i Habeşi'ye toplumun en düşük tabakasından olmasına rağmen o kadar işkence yapmalarına rağmen kanaatini değiştirmedi. Peygamber'e iman etti. Sonuna kadar da öyle gitti. Yani baskıyla, işkenceyle insanların kanaati değişmez. Her cuma hutbesinde hatip bir iki ayeti sürekli okur. İşte birisi Allah nezdinde geçerli yegane din İslam'dır ayeti. Birisi de Allah adalet ve ihsan ile muameleyi emreder ayeti. Ancak bu hutbelerde okunup duruyor da bu adaletle, ihsanla muamelenin hakikati tam anlaşılamıyor. İnsanlar arasında bir hüküm verirken eşit davranmaktır adaletin yalın manası. Adaletsizlik yapıldığında en iyi anlayanlar ezilenlerdir. Mesela çocuklara herhangi bir şeyi dağıtırken, paylaştırırken adaletsizlik yapıp hemen çok güzel bir şekilde fark ederler ve söylerler de. Efendim, yine kadınlar, tarih boyunca hep ezilen kesimler, ikinci sınıf muamelesi gören kesimler adaletin kıymetini daha iyi bilirler. Bugün bakın, bin küsur yıldır işte ikinci plana itilmelerine rağmen hemen tüm ilim dallarında özellikle yüksek tahsillerde kız öğrencilerin daha çok olduğunu görürsünüz. Zira Allah ezilenleri, dışlanmışları nimetlendireceğini özellikle de kadın ve çocukları diyerek vurguladığını müjdeliyor. Yani bu kesimler, ezilen kesimler, tarih boyunca ezilen kesimler ileride daha muteber bir konuma yükselecektir diyor. Bu sadece dünyada değil, ahirette de muteber olacaklarını bildiriyor ayet. Bilal'e siyah kadının oğlu diye hakaret etmişti biliyorsunuz bir sahabi. Peygamberimiz o sahabiyi azarlamıştı. Uyarmıştı diyelim en azından. O da gidip Bilal-i Habeşi'nin gariban evinin eşiğine başını koyarak bu başı ezip geçmedikçe, yani basıp geçmedikçe bu eşikten kalkmayacak diyerek özür dilemişti.
tabii basmadı başına ama ileride onu affetmişti. Firavun, Haman, Karun gibi azgınların başına tam da korktukları şeyler geldi. Hepsi acı şekilde can verdiler. Oysa Firavun gücü ve servetiyle böbürlenerek en büyük tanrınız benim. Benden başka tanrınız yok. Ya beni kabul edersiniz ya da ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keser sizi hurma ağaçlarına çivilerim diye tehditler savurmuştu. Halbuki Musa Aleyhisselam'ın onun karşısında ne serveti vardı ne de gücü. Sadece ikna kabiliyeti ve mesajı vardı. İşte bir asası vardı. Kayaya vurunca su fışkırdı, denize vurunca yarıldı, sihirbazların önüne atınca yılana dönüştü. Bugün bunu bize yansıyan kısmı, mesela Musa Aleyhisselam kayaya vurdu, su çıktı. Şimdi insanoğlunun aklını kullanarak her tarafta suyu akıtabiliyor. İşte yüksek gökdelenlerinde de, işte derin yerin derinliklerinde de suyu çekerek fışkırtabiliyor. Bunun gibi. Geçen hafta Narçik'teki oğlum bir fotoğraf gönderdi bize. Dolu yağdı. Neredeyse yumurta büyüklüğünde. Çok büyük dolular yağdı. Efendim, bildiğiniz gibi işte göğe doğru, yukarı doğru çıktıkça hava soğuyor. İşte soğuyunca da tabii orada o kütleler birleşerek büyük dolular şeklinde iniyor. Buradan varmak istediğim husus şurası. Kur'an matematik, fizik, kimyadan bahsediyor bize. Dinde bu üç ilmin çok önemli yeri vardır. Mesela gelin ortak bir sözde buluşalım. Daveti Kur'an'ın insanlara yöneltmemizi emrettiği bu daveti matematiğin de konusudur. Yani gerçekten eşit davranmaktır. Ama geliyor ki hiçbir dünya ülkesi bunu kabul etmek istemez. Çünkü kendisi için razı olduğu şeyi başkasına layık görmez. Hep kendisine daha çok şey layık görüyor. Türkiye demokrasi sürecinde diğer Müslüman ülkelerin önüne geçti. Demokraside de seçimde sandığa kim oy attı diye bakılmaz. Yani kimin oy attığı değildir önemli olan. Çünkü oylar eşittir. Kimin daha çok oy topladığıdır önemli olan. Sandıktan kimin çıktığıdır önemli olan. Fakir fukara, garip gureba kime oy vereceğini çok iyi bilir. 2003'te Amerika askerlerini Türkiye üzerinden Irak'a sokmak istemişti bildiğiniz gibi. Ama Erdoğan ne demişti? Peki tamam buyurun geçin demedi. Halkımıza soralım demişti. Yani halka tabii nasıl olacak? Halkın temsilcisi olan meclise soralım demişti. Ve Amerika'nın askerleri hazırlığını yapmış olmasına rağmen çekti geri gitti. Çünkü meclisten olumlu kanaat çıkmadı. İşte ilk dönem Raşid halifelerden, sahabilerden bugüne kadar İslam tarihinde ilk kez böyle bir olay gerçekleşti. Yani önemli bir mesele de halkımıza danışalım, onların tercihi neyse ona göre davranalım diye ilk kez Erdoğan oldu. Türkler elbette acılar çektiler. İşte Mustafa Kemal bir devrim gerçekleşti, efendim problemler yaşandı ama Türkler sabırlı davrandı. Daha önceki bir sohbetinde Adnan Menderes için de aynısını söylemişti. Oylarının çalındığını çok iyi biliyordu Türk milleti kullandığı oylarını ama sabretti ve sonunda kazandı. Mustafa Kemal iktidarı ele geçirdiğinde zamanın birçok adamı başka yerlere kaçmıştı. Mesela Şeyhülislam Mısır'da hayatını sürdürmeye başladı. Biz Mısır'da Ezher'e öğrenci olarak gittiğimizde genç delikanlı olarak onları tanıdık. İşte gidip bayramlar. Onları ziyaret ediyorduk özellikle bayramlarda. Bize harçlıklar da veriyorlardı. Hem Mustafa Sabri'yi hem vekili Muhammed Zahid Kevseri'yi orada tanımıştık. Zahid Kevseri tık şubutuk arkadaş Mustafa Sabri'yi verdi. Bizler şimdi Yemin Nur yani Nisa ve Sigar نريد أن نقول على الذين استضعفوا في الأرض. تركيا سعيد نورسي زكاكا وبركنس زعالين قوي تركوا وبركنس سعيد نورسي سعيد نورسي أش بصورة أمي ثربت في عند السرنجام ثربت
zemiz mokruğa ya. Mokke, adremke makoya, yigur, çukum. Yipsa şikayken ödüt demdi. Abi yiyemiz tabi, dalibam yat şirt, abi şi yipsa olur. Abi yavuş dit de şikayemizdir. En yüksek makam, acziyet makamıdır. Yani makamatım yanaklayırdı de aciz, aciz ham, aciz ham ya makam raz. Jiri yipsel şikayetini dedim, aci ava doğuşa deri. Ama şıp sonra amış jikare. Ya, terapet adre, müstürke şiklavam, yıkanaatiz, yıkakir aci ava, yatkaz jahe. Zıtok ve Meybaca, sakız oğağı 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 tamam. Kati bu kaç işle, Said Nursi'nin meri bağır o kız oğağı. Geçen derslerimizde Said Nursi'den bahsetmiştik. Nasıl bahsetmiştik? Ne, hangi sözünü aktarmıştık diyor. Ne söylemiştik diyor Said Nursi'den. Çelet Zubbara, Zubbara, Zureyşem. Kalk Guzfaya, yani o ağarak mı? Acayip. Hı? Acayip. Ben buradan baktım, hatırlamadım da. Sanırım sen ki kazlatıcı olsun. Sabatıcı. Sen kapa. Said Nursi'den Menderes'ten o zamanki baskılardan bahsetmişti. Mesela Said Nursi Urfa'da ölmüştü. Ölüsünden bile, cenazesinden bile korkuyorlardı. Nerede evet, olduğunu evet, bildirmediler. Halbuki ne oldu? Yani baskıyla bir yere varılmıyor. Şimdi evet. Said Nursi'nin mesajı her yerde. Bravo, evet. Onu demişti. Yine yani bu evet, ikna ve yani zor karşılaştırması sadece evet, bunu söylemişti. Yani hatta şişmette de kal. Hiç Said Nursi kıyıt arkadaşımı kakoşağı kize okudu. Adre, Muhammed'e çoğu ilgilenip izlen. Söz var, her söz var. Armış kaşık var, annem çıkıyorum kaşık var. Her, yiyin nah doğu. Her nah, her nah. Her, tıfkımet, kramat ve kudukku. Mucize göre kavatta var. Hapsem İsro, cuma namazım, ya kadar da safım kasuyu aşağı uçtuk. Hapsem İsro yaşıyor. Tıfkıma, ya uçtuk'a, çoğuan mı meşlim, meşlim İsro mu? La hoca şurada kamaati kokati mürtede şey taşı izdi kokati hapsan izdi kokati hapsan isu aşağı da Rusya et ona me kanunu mi çekerim hapsan iskere de sıdıra kanunu mi çekerim avukat hükmetin izine ah izin makbuk izin hapsan iskeme ya uksa hak da muhamiye yolda makbuk حبيب سياس عفوا سكولا حكومة الإذن إيهيزا وهذا سعيد نورسيم دي يا سعيد يقوى شيخ سعيد يقوى سا بلدي خاص وشتبش يقوى هو مفدو قبض خويا وزكولا خير موشتو واحدة وطف كما سسفا يقوى غينا ما سيغوي غير هذا موت ليش حزان يقوى غمنا ما سيغر بتقوم دي غادي مهم تقوم دي غادي كان نحب قفاز خسر اذا خسر بون سافي طبعا انا سعيد نرسي لقيت في زي اعلام تحشى وانا سالت زفدر واش اي زي وا تات وا وانا سالت زفدر وا زغور بي اهل تسكو يا او شبيه شاوتي كشو جوهر داه ورق في شفن بقى جا يشاغي وا جوهر كذا شاشه ای زبان موی خشیش فنم پایج از شر زبان مو جواهی هز شرم با لون هر قلن بوتی پشاو فشاو ربا فکان که میاد پشاو اعلم مخری شاوی ما مخر زی شاو خر این هتی نام مهمه های علی آم یا وری سخف مرف فس فدیگر قف فس کرو جواهی ما مخر فس شفنو عرر سيدي وانا احا عرب سيدي لا وا مورس سيدي وا جاء يالا مفدي وا برافو جاء يالا مفدي وا سير
بالون شاب وسجل بلاصة قرآن آياتها ما يعني معنى جادة فلا عرسة شفها أنا دلال على جواهر القرآن يا الله هجي مخاطبه كلام القرآن الخضرشة وانا جفده جاري جاري مين هجار هما يا حاتر جاري جمي دونام ديمقراطية مرغوب ديب شخوة جاهر جادر إيه عزة ما خوش فيها سامي بجي ديمقراطية مرغوب وبشغار وش أربعة داخل غشوة فب ديمقراطية زر جادر او رب خارج القطعي رب بغرمة بزنة بخو في القطعي رب بزنة بخو سأسوا أجنة ألمان كمرة فرنسيس كمرة زاوج كيزة خراب زرش كيزة ألمانيا لي فرنسا لي شوية خوي عقو تيتاتي خبا لأنه ألمان مجي يا بجي تيتاتي خر ألمان يغساك لأنه حرب سفر ذلك حرب بحرب عالمية أولى ألمان كمرة كمرة زوساك كهرباء هذا كما بترك كما يا كم فرع وش جنو فاي كتي على زوج ميت ويزباش أخر تاريخ من يجرب مش باش تقول أرز ديمقراطية من أحمد خزاش لقونه سعر الزوج سيتغل قسمان هو على شو رأيش درنا أنا حين أحسير ديم حمد الأخر زت لي فينا تفهم رادزن ز خد خد خش وش ترى أنزة خاكنو عفدوق يبخنا حي الله حقا جارب أردوغا زلتي حار جارب تواقو خلزة لغوشار عسكر كما حكومي أصار شاس طعيب انتو يبخار شفو خاتفان فايدة هل يعطي شوش ترى خار شفو واحد يجب لهم أجل شفو خل يعطي شكيزة فايدة هل يعطي شكيزة تفما يا عم خوا فديبش عزج بعد هدنا أنت تقدر تجلا قيش خوا وقت ترى غزيع يا ياس فتح خوا باري خوا من عقز مزر خوا مخير في جن فاية اللي هم تخو حرس الفاية كأن أنت جبوش وفمتي سباعي ولا أقل خوش ده هاد صعب ويجمع وش حاجة دزنا خوش ترى سام صرص جاء أزهر بي يعلم مش أسيب شو جزء ضغش أما جزائري قرمي يكيف لسه زي جاء يكيف سطوعي سبشلا سدخي بوش أغور مش حين سؤول من غير زي جاء فما متكلم سي جاء ومبلغك سيغي زي وجاء هاي سوقتي هاتي كلم سي جيشتها از غش آن بعدی جه. از بدون این تیخ و حقر زد یعنی پس از نو خواه. مکتبم مصر سقز ایتیش جه. خودم دیم درس خیتون است زیبا جه. قصد زر بپوی آغلی عشان آن بعدی جه سکوش داره. قی ورم زیده کشتم. قی ورم معنی اب قی ورم تا غش آب. تبین الرشد من الغیس و سزیج جه. یا رب بود حد. تبين الرشد من الغي وقوة تا تبين خوف بل مرقزة كبه في جغا خوف تا شو جم تغلس وشتغا سيكو جا تحالا أنا حزا أصورة سفكرا بزا أصورة أما يجن مقصي غشعار دنال نفلو زر الخير وشتر مغير جادك شخص زرع ولا ليت حفري غبسو حراز الفوق تحمق تفي حازوة زكى زكى قكيتون استحام شيء موجب بعد إن شاء الله ولا تحم تلوت هاي غبس مخير شخص زرع ولا ليت يتوفدو تخي خي غشي جو سعيد نورسين تيس بعدها تري هذا الخير يتخ قبوتن في استجوزو بيتزفتن قبوتش قصه ورب ترى زوم بقرآن زر عجائب مرزف رجاء وش حق زر بحتشتر عالم عالم رس علماء يا أخر عربة كما سنق إزاك
silah, yaşlı kıtaşı. Nipece kasmıştılar. Hümeyni'nin bayıca. Hümeyni'nin necahı zarafuari ayet sıkmıştılar. Fışeni zarafuari ayet sıkmıştılar. İbret yapınu. Tekvar. İbret yapınu. Tekvar. Tekvar. Cehel. Sarafti hocamın yasmarım. İran rizfe şi'an yasmarım. Tetizfe sünneri yasmarım. زراوك يا تزراوك يا عدر هبي قتاشة شفوي قتات تشغيشي عشفري تشغيشي تاتك لخوين يعقلون يا أبا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير عقلتي أو زهدت اكتئامة ما مجهنا ما بدي حنيق لا وشت أخذت نافلة خوي شربتي نضاف شرا انظروا فيك من دنيا مقتي حالة عزيز فاس ولا يابان هر عايات تحمقي غخو فرعون نحن حسير اتحاد سوفيتي بي خمكو خزهاش إذا قيفشو شو شبار؟ شو أورب ترزو؟ دنيا اللي قطع يشوش تغا طويرة بشنها دنيا زر شتوي قطع يشوش تغا هم بلا كوبو يأمنا مجا أخما أخما خام غا قزت لام غو تجو قزت خاش إزا خغوي بسو قفز إزا أو فبكو حاجين يوم خير تين يشغر لهم عين لا يبصرون بها لهم آذان لا يسمعون بها لهم قلوب لا يفقهون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل مسيرة زر شترتا تين يقع شرب تتحكمي دا ولا شغر ليس لأبو زكاة شجرة شغر ليس لأبو زكاة شجرة أرزيسا زاور كعبر يا صفار يسمي ميت عمرة تفمرة تفخوها يعني جاي كس سيخوها جزينا قناة الجزيرة مش يعول حياتهم مقابلة قزداش من سلاشي جهاد بعد قزوك كم خيو زاور كعصوا زاور كع زاور يشرب سؤال دليل عمرة عدر بزاجهو از غدیره کم هم پر سلاح کازی شکرم را جارز و آه اما زیتی که برای شغل هربرت ویلز معالم تاریخ انسانیه ایت سو اتی خیمی ارس تاریخ زفرانجا ایم و آه عبرات که پیشی و آه یه جا جزمش او دونهیم تخو حقا زمش اغلی و آه تحم مجرم كما يعفدو معاقبة قيش الحوا دنيا انت بحال وانت رزقتا ديلي هما زادا ديزيب ولا فدو قد ديزيب واش تاخو تديلو قد ديزيب واش خمينير جا فدو شتاق خمينير شاهم ممنوع تجول زي وجه يجي فرنسا مشقو شاهد عم شتيتين فايقي واتقالي واش طاق شالي عن تيتي اشتغل بصفقك هل قدج هتي يعني كوني يخواهو قدج هتي سلاحية لازمة بسدية لازمة كل شيء جيك هنا عسكر هما يا راه تشتغل تفايق يا عم اشتغل او شير زشير عم غجو شهر لحاجي زيجي شو اما لي كبري لحاجي غب يشغبو انت تعروي غي هاي دي حاكر ده قاري تجيكر أمريكا يا هم خزز كنا هم تيتر ستان آيات يغط حمق غشاوة أما تبلج وكأي من آية في السماوات والأرض وهم يمرون عليها وهم عنها معرضون
hayat bir yaşamı imani yanlış olacak. Cehalet istedim. Ama tıkhavşişt. Açık bu yiyem. Kur'an'ın kıyba. Tam bir nefne ya kavşunca yas yapma. Ama nefne kıyışıcı utlanca. يريدون أن يطفئوا نور الله ويأبى الله إلا أن يتم النور. جم دناي مسمن كذا زلا تحمي جهو. سقسب جن تكتب صفحو يجهيز فهمان هو أوروبا فرنسا مي ألمانيا مي سفير كرا جاد كرا كيف كما يجهيز مسمن زلا حق قاتخو يعتكر كتير. اما اگر ایسر خورای ایسر اما هر بوشو کشت پر او شو تکتف کر وش حق اترشوشت بقبل وش اترشوشت ایتی رب زفری آغاز احت وقت یا بور وری قنبل زره وش رو گستو وغا وغری أو بريش اسمه من هو مجبا تمشي انت ان شاء الله انت في هرج هرج خلاص تفهم انا عاد خزيحته الحياه خور ما تخفي شيء انت ما نخفي شيء انت Evet, şimdi bir önceki pasajda da Nurettin Demir hocamızın bir katkısında kalmıştık. Yanında talebeleri her söylediğini yazıyor da Said Nursi'nin bölüm döşeğinde son sözü şu olmuş. En son ondan yazdıkları şu olmuş. En yüksek makam acziyet makamıdır. Hani hoca bir öncekinde ezilenlerin, dışlananların, aciz bırakılanların itibarını Allah'ın yükselteceğini, yeryüzünün geleceğini onlara vaat ettiğinden bahsetmişti. Nurettin hocamız da onu destekleyen bir katkı yaptı. Yani sekerat-ı mevt esnasında bu hakikati kabul etmiş. Daha önce bunu söylememişti dedi. Üstadımız da onunla ilgili bir başka yerde Bayrampaşa'dan söylemişti onu. Bir yerde anlatmıştı. İçeride odada, ha, odada anlatmıştı. Tamam, odada anlatmıştı. Efendim daha önce de anlattığı bir olayı burada tekrar etti. Said Nursi hapisteyken aynı dönemde işte birkaç kez Cuma'da hem de ön safta gördüğünü söyleyenler de olmuş. Avukatlardan biri ya olmaz böyle bir şey demiş. Yani biz hapis şartlarını biliyoruz, adam orada. Yani nasıl Cuma'ya da görünecek? Neyse gerekli izinleri alıp gitmiş. Efendim Said Nursi ile görüşmüş. Demiş ki senden bir tek şey istiyorum, yani fazla bir şey değil. Şu tesbihi şuradan şuraya yürüt, şuraya kadar yürüt, başka bir şey istemiyorum demiş. Yani bir keramet bekliyorum. Said Nursi de demiş ki, ben sana bir kısa hikaye anlatayım demiş. Adam biri çocuğunu yanına almış, oğlum gel seni mücevherat dükkanına götüreyim demiş. Mücevherat almak için. Ama mücevheratçıya varınca, orada işte birkaç renkli balon asılıymış. Çocuğun gözü o balonlara takılmış. Tutturmuş balonda balon. Ya oğlum ben sana altın alacağım. Yok baba ben balonu istiyorum. Neyse senin durumun bu çocuğa benziyor demiş. Ben balon satıcısı değilim burada demiş. Ben Kur'an'ın hakikatlerini anlatıyorum. İstiyorsan onu bir anlatayım demiş. Yani öyle bir keramet gösterisi o renkli balona kadar değersiz addediliyor. Ama işte gelin ne oldu? Türkiye'de o hareketin, evet, o zatın, evet, hareketinin de katkısıyla bugünkü sürece gelen, yani o demokratik sürecin yaygınlaşmasında onların da önemli bir katkısı vardır. Fransızlarla Almanların o dünya savaşları esnasında, İkinci Dünya Savaşı sırasında kıyasıya nasıl birbirlerini imha ettiğini, savaştıklarını ben hatırlıyorum. Çocuktuk, babalarımız anlatıyorlardı. Efendim, tarihi okuyan insanlar olayların hakikatlerini kavrar. Teknolojideki biraz önce bahsettiğimiz ilerlemeler önemlidir ama onlardan çok çok daha kıymetli olan bu iktidarın nasıl el değiştireceğiyle ilgili geliştirilen bu demokratik yöntemdir. Türkiye'de ne oldu?
İşte Tayyip Bey ile birlikte halkın iradesi biraz daha yansıyınca yolsuzluk, darbecilik, efendim 80 yıldır askerin hakimiyeti, bütün bunlar bertaraf oldu. O kadar biriken koca koca dağ gibi borçlar ödendi. Türkiye en az 10 kat büyüdü. İşte o dışarıdan bunu kıskananlar bu gidişatı kabul edemeyip, hazmedemeyip nasıl Türkiye bu kadar hızlı gelişir, büyür işte filan diyerek çelme takmaya çalışıyorlar. Okumalıyız ve anlamalıyız. Okumanın insanın başını nasıl yücelttiğini, dik tuttuğunu henüz kavrayabilmiş değiliz. Ezher'e öğrenci olarak gittiğimde Malik bin Nebi'nin kitabıyla karşılaştım. 20 yıl o kitabı hakkıyla anlamak için gayret sarf ettim. Ezher'e de işte devamsızlıktan atılmamak için derslere gidiyordum ama hocaları da pek dinlemiyordum çünkü anlattıkları bana anlamlı gelmiyordu. Mesela okuyor. Kat tabe yene roştu minel hay. İşte eğri doğrudan açık seçik bir şekilde ayrılmıştır diyor. Ben de diyordum ya Rabbi nasıl ayrılır? İslam dünyası perişan, karanlıklar içinde yüzüyor. Eğri doğru birbirine karışmış. Nasıl apaçık ayrıldı diye ben anlayamıyordum diyor. Neyse Malik bin Nebi'nin kitabını kaynaklarına da müracaat ederek işte bir pasaj bir yerden alıntıladıysa ben o kitabın tamamını okuyarak onun fikirlerini daha iyi kavradım, olayları anlamaya başladım. Kur'an'ı anladığımızda başımızın nasıl dik olduğunu daha iyi kavrayacağız. Avrupalılar silah üretiyor, Batı bize satıyor. Oysa burada aklımızı kullanamıyoruz. Hep söylerim, Hümeyni'nin başarısı da bizim için çok önemli bir örnektir. Başarısızlığı da. Nasıl başarılı oldu? İşte kendisi Fransa'da sürgündeyken kasetler göndererek halkını bilinçlendirdi. Şah'ın sert sokağa çıkma yasaklarına rağmen kadınlar sokağa dökülüyordu. Efendim ellerine gül alarak askerlere uzatıyordu. Elbette öldürülen oldu, tanklarla izlenen oldu ama ne oldu? Şah sonunda ülkeyi terk edip kaçmak zorunda kaldı. Kaçınca ne oldu? Amerika bile almadı onu. Ben bu arada bir ilavede bulunayım. Hem oğlu hem kızı 4-5 sene arayla intihar etti. Evet. Efendim, silah tüccarları bize sürekli silah satıyor ama Şii de Sünni de niye çatıştığını, nereye varmak istediğini bilmiyor. Körü körüne bir savaş. Oysa ahirette keşke işitebilseydik, keşke hakikati görebilseydik, keşke aklımızı kullanabilseydik diye yakınacaklar. Japonya'nın hikayesi, Firavun'un hikayesinden çok daha öğreticidir. Kur'an'da en çok anlatılan hikayelerden biri Firavun hikayesidir. Japonya üzerine işte daha önce anlattığı gibi iki atom bombası atıldığı halde, ilk kez insanlar bu bombayı tanıdığı halde silahla karşılık vermeye yeltenmedi, yanlış yola girerdi o zaman. Akılla karşılık verdi ve şu anda daha üstün konumda. Keza SSCB dünyayı 30 kez imha edecek sayıda atom bombasına sahip iken 2 ayda yıkılıverdi. Ve ondan kopan 10 ülke Avrupa Birliği'ne katıldı. Ne oldu? Yani kaba güçle silahla insanları yanında tutamazsın, ikna edemezsin. Bu da çok büyük ibretlik bir olaydır. Bunları anlamamız lazım. 2005 yılında Şeriat ve Hayat isimli bir programa davetli olarak El Cezire'de konuşmuştum. Orada savaş öldü, savaş yöntemi bitti demiştim. Artık savaşı deliler ve tüccarlar yapıyor. Yani burada deliler, Müslümanlar, tüccarlar da Amerikalı, Avrupalı üreticiler oluyor. Herbert Wills hep söylediği gibi Dünyanın Kısa Tarihi adlı eserinde tarihi okuyup anlamayanları Allah cezalandırır diyor. İşte biz de tarihimizi okuyup anlamadığımız için Allah bizi cezalandırıyor. Avrupalılar bize deli gözüyle bakıyor. Evet. Ha, o Hümeyni ile ilgili şu şeyi de söyledi. Şah'ın tedbir olsun diye Avrupa'ya, Amerika'ya yığdığı paralarını da ailesi alamadı. Dondurdular. İran da geri almadı. O bir İran'la Amerika'sına önemli bir dava olarak sürüyor. Efendim, bugüne kadar iade edilmedi. Aklını kullanamayanlar hayvandan
daha aşağıdır. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar ama Allah nurunu tamamlayacaktır. İnsanlar uyanacak, başlarını dimdik kaldıracak ve düşüncelerini rahatlıkla ifade edecek bir duruma gelecektir. Allah'ın yinur bir yapışık, sıfkın yaş hayini kut, yavuz tıkır, kütü kavaşı kut. Tüyüş kavaşı. Nehre çatı, müfendizici, uyuk tırıkma. Sorularınız ve katkılarınız varsa buyurun. Bileciğe diyersin, hatta tada al harbu avzayı baş oku tepşi ahmet kavaha. Arka göre diyersin tüsünler. Hemen hakar konuşunlar. Nica şu feyjemi çahakun. Zaten bizden yakoka necil fedak sök var. Necim azam tüşüşten çarap. İki ders de olabilir be. Bir bakalım. Bugün ayın 26'sı. Gelecek hafta 3 Temmuz. Evet, bir hafta kaldı. Evet. Hakkı tamamen kula ucuna dersi Necim Azam çıkacak. İftarım hazır. Ali başkomutu ders kanacak. Necim Azam Ramazan'da devam edebilir miyiz? Yok, yapamadılar. Zaten saatir bugün hukam ayı. Ne iftar ederiz ya? Ders çarşamba iftar. Hoca hep gece gündüz, gece gündüz Ramazan zaten hoca için sorun yok yani. Yok, ne çıkardım diyor abi sırtın bir sorun. Evet, bunu daha önce söylemişti. Kendisi demişti ki, heyete danışalım, heyete. Necim Azim, dersler kadar ortada bu işte. Yani Necim Azim. لماذا لا القرآن القزيفان؟ شهر القرآن نحجرت يا دوت يبين لماذا؟ إنا أنزلناه في ليلة القدر هاي ليلة القدر إفرد عليها مبارك إفرد وكل أمر حاكم لي على إفرد إغمالا لماذا؟ يا بشأن المافر يا الوجوه كما اعتكافي يشترى يا وجه اسم جبريل تؤخذ الطريقة القرآن في غبارة وسوف خطريق جام عرزان يبجي خصوصا ما زمرا حجمرا حجري خبوش هاي وجه جام تعرفو حجمي معني خصوصا كتيش اجلا حجمي معني خصوصا حجن أنا daha önce de anlatmıştım. Kim söylemek ister? Ben o derste yoktum. Sıfkan yapmanoş kurmana yavuşunu, sıfkan yavuş çizino, sıfkama yapsakan kayalanı jino, kaybaktın hamte bayrama kitu. Anam kader İbrahim aleyhisselam mi ala İsmail yecra kabari aşhab. Eyvah. Ay قصوف خدمة عشان يشغل يبزجهم يالا مفدس تغوار يبزج تغوار يا أبت يفعل ما تؤمر في دورة حبي أبا شيء بطعنا شو يبزنو فجاء فجن صدقت الرؤيا يوا يخل يوا وفديناه بزمح عظيم جتا صف قرمانم بخوشنم با ايجار تزفار قرلا صف خوش ام بجاري معنو ني مازن قران مزري بشن فاي خفدو حجم قران جار زخيقش ان فاي صف خزر موجين هو قران حجم قصدي بش حاجه ولله على الناس وانا ها على المسلمين وانا ولله وأذن في الناس بالحج إبراهيم لواء في الناس سبحانه زجبي أقول له ولي خلاص يشغلون بقى جملة تفهم جانا يا شمو برشق ما شبرشيت زريا بروخ يشجعو زريا تامق ترازعو جارق زريا كوش كلا تفهم كم يعني بتراخو خوشتر أوقتم جاني يا شغبي يعني قيد طواف يعني زوجتي
Evet, şimdi Ramazan'da ara verelim mi, gelecek hafta dersi bitirelim mi dendi. Olur mu dedi, Ramazan ayı Kur'an ayı, Kur'an'ın indiği, inmeye başladığı ayı. Asıl Ramazan'da daha çok okuyup anlamak lazım Kur'an'ı dedi. Tabi bu ders yapacağız anlamına gelmiyordu, yeni konuştum. Evimizde de okuyabiliriz yani. Efendim. Bir de Ramazan'ın son 10 gününde de itikafa çekiliyordu. Yani tamamen 10 gün boyunca. Efendim. İki kere hatim etti. Evet, işte Cebrail Aleyhisselam o iki kere hatim ettirdi yani son dönemde. Bunu da ekleyelim de yarım kalmasın. Daha sonra da hac dönemi gelecek. Evet. Hacın anlamı neydi dedi. Sağ olsun Mehdi abi cevabını verdi. Hacın anlamı artık insan kurbanının terk edilip onun yerine hayvan kurban edilmeye başlamasıdır. Eğer insanlar hacca gidiyor ama bu manayı kavramıyorsa artık bundan sonra insan öldürmememiz gerektiğini, savaşmamamız gerektiğini, yani bu yöntemleri geride bırakmamız gerektiğini anlamıyorsa hac ibadeti zaten anlaşılmıyor demektir. Kaldı ki hac sadece Müslümanlara değil, bütün insanlara farzdır. Çünkü her iki ayette birinde alennâsi, insanların boynunun borcuna, boynuna borç kılınmıştır diyor. Öbüründe finnâsi, bütün insanlara diyor. Bütün insanlara diyor. Dolayısıyla bütün insanlık gelip o hac coşkusuna şahit olmalıdır. İşte erkekler iki parça ihramla, kumaşla, kadınlar yüzünü örtemez. Hacda, Kabe'de işte tavaf yaparken. Ve hep birlikte karışık bir vaziyette, hiçbir statü alameti olmadan gerçek bir eşitlikle orada ibadet ediliyor. İşte ibadetlerin ruhunu da kavramamız gerekir. Evet. وَلِلنَّاسِ اِلْاَصْبَى سَوَمْ Abi, bir kolik savaş tam şükürken No entry non-Muslims لَا يَدْخُلْ غَيْرِ الْمُسْلِم۪ينَ Müslümanlardan gayrısı giremez şari. Tekyaz Mekke Müslüm Harem Mitru Davud Rebavusan Ula Yani gayrı Müslümanları bir dahiye amakulu Haccu Dahar ya Zavun Şah Tam kıyı var Kavuş yok, yişavuş yok Kâbara müdrişe gül fâye tam kıyva gâr mi kâbu hırna yâşu ağa yeçin nüzgûr hır yâşa gûşti vâh. Yeşhedû menâfi'at yâşa gûl, yâşa gûşti vâh. Zikâhın râreb. Ama nece yâşa gûşti mi tıfruk hıbâka, kızfırbâka. Lebeyke Allahu ve lebeyke. Aşar dâhu zâgâkul vey tûr. Ha, sonra bize Müslüman yeme. Cimi mi, pece kası o şefetine. Müslüman tam la ikraha fi dini ve asla gacak şu mahafi ve asli dini. Ta ti dini hicret uç işte yapma. Ta şu ara. Ta işte var kabili çıkma. Fıkhu, Müslüman mı, tiyo ya tiyo. Şia fi, sünne fi, ihlas-ı li, hanefi, zicmat fi gam. Ti dini hicrar ya namazer farzab zuk orab tuçuş. Ya wa. Tamar ucmuy orab. Ki orab. İne nedine amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lem yekun ilahu yagfir lehum tamah fi gavu sebeğun ha şun çıkşu wa. Mürtedim ya afukum يأب مرتد حكم يأب تفهمه ممكن يأب قم قزاو قزاو رم نمي
وين زاوية خشتك؟ شارم يعني شنو؟ يا أمي بجاء لي بجاء آيتيتو أصغد جاش وأصغد شاي آيتيتو لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم يا الله يا دين أخي أبشر ميتور زمشار وشم زاوه وشو يدخلوا وشو زمفرم لهم البر قبل القسط انت يعني إبراهيم يدين يتشري قام بقرة وكافر يرب شعر شو غم شغتي قاشا غمتي بقيونه أشحال مسلمان ميا كوري قرم مزري شاز ما ستك وقشع فاتو مسلمان هما يا مصر فائجة مسلمان ما دين تشوق ودغتا تزاوجي جي تشو أدري هما شو دربوتي جي أطوارش تتزاوجي جي أزا شي عاكري سنك إذا فدك أما شي عارف مياه هات جيمس السليم كنت سنة فضوية كنت سكور إذا سأشعر شاكري يا تحري سأشعر يا كيف بيسي جا تريد هاتيك أمالك بنا بيز زيك ما فدو أما تفهم دهان السب يا جافر أرزا ديمقراطية زخجة إيران ديمقراطية زخجة يا شيخر انتخابي يا رش بابر ده فرنسا جي في جاكا كمي بابمي استقاليتو في جاكا كمي انتخابي عشنو بابا عشنو ليس كمي انتخاب عشنو فايا تحم قرآن مخدر سورة الشورى كت وأمرهم شورى بينهم يقو إغمار مشاورهم في الأمر قارئوا زاوي استاغف جيش كمي عمو بسجو في إغمار عزت الدين من قدر من فتت شتشتغل ودغت الدين يا أيها الناس يا ونحا يا أيها العرب زتزق يا واب يا تفوخ يا واب يا آدم المخوخ يا واب يا إيمان زيخ يا واب يا جاورك يا وزي جاور ميقاتي بشحا يا نصراني يا وزي نصراني ميقاتي بشحا زيجي كم ميقاتي بشحا وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا يا واب قالوا بل ملة إبراهيم حنيفة وما كان من المشركين أرزين تحرق الوار ذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم قرآن محيوة تحرش رب هي وشرة تحم لا إكراه في الدين وسي الدين تلغجة شو ما عاك هو تلغجة يبغتلك وتفاهم يا هم بدور زي زي تشتر زي بحاف زي جارة زي فتح حاسس شو سنة حاسس شو هذا لا ما حالة عرف بدور لا عرسة تحم تحرش رب هي وزاعجة تحرص على تحمي دينك وتغاه جارز الزفزة وتشجرة إذا خاف المسلمين ترز شي حاجة يقوى بي إذا اختصم المسلمان يعرضوا هذا ويعرضوا هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام تا خيرهما الذي يبدأ بالسلام وقنا يعرض شو هذا أول سلوك زلوك الفاية سنة قال شي عم هذا قاعد لك خرضا ومي جانا الله الله في بسوك شي أفوك شي أو شي عم وفلت تزهتر كتاب الله هدي ولا وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب كيف تصدقها كما عهد عيشو فتؤمنون به فنبذوه وراء ظهورهم يا كيتجي يا زغ يا زغ يا كيف غفران قد غشا واشرب طب غشا ويشرب مخونا عشو جارة أو ربكما دين مزيج خم ديمقراطية غفيا كشرو دين مكراب إزغير ديمقراطية عرضي أوار تحماتر فباسم يجي تيجي بشف يا الله جهرار اشلقوا آخر قسيس يا الله في أمعاء آخر قسيس اشلقوا آخر دكتاتور اشلقوا آخر طاغية يعني
أنا ربكم الأعلى، أنا الدولة يمشي لها الويس رابعة عشان أنا رسد جلال. أنت سورة فرنسية زخون كاري أشعار إنجليزية با يتحناتا وحاكمة عزيز باتم كأنه أصان هما ملك ما أصان يا شريعة الأصول شكرا على ومشخنوش الدغار أما أتفق شعورة بدهان مخوغة خير تغيث شكرا بدهان جاري سعيد دونسين بغشتغال بغشتغال إسلام يبقى يعني بيك أوروبا كما قاس أنزيع إسلام القابلياتي بدي بقراطية جهراز شغال تنفس شغال جهاز بيجس أربعي وابعي إيه تاني خلص أشوال بخور تغيث خلص أشوال مرزال شبقى قاش أعطرك كما يعطو قاش أوروبا إسلام كبتر Evet, amelim gibi dedi. Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Sen cevap et ki Kemal. Evet, evet. Sen İbn-i Rusim et ki Kemal. Ece ya fiştiran hayi uzun da kafalar. Merhaba. Ece ya fiştiran. Arapçı yiğit şu, Türkçü yiğit şu, Kürtçü yiğit şu. Kürtçü gari. Kürtçü gari. سعید کردی جا است. زد زد چی نست است؟ ای زد زد. همای زیگه. Nurettin abimiz hocamız bir açıklama istedi. Aslında tam da istediğiniz kadar net gelmedi herhalde ama. Gelmedi, evet. İşte Kabe'ye biz de gittik Hacca Umre'ye. İşte orada gayrimüslimler giremez. Yazıları var farklı dillerde. Sizin bu bütün insanlar gelsin demenizle evet. Kur'an'daki alel nas, fin nas bunları nasıl bağdaştıracağız diye. Aslında verdiği cevap yani fıkıh kitaplarından bu çıkıyor diyor. O da yanlış diyor. Evet. Yanlış din anlayışı oluyor. Evet. Çünkü fıkıh kitaplarına baktığında tabii. Kur'an ne diyor? Dine davet için asla baskı kurmayın. İkrar evet. Zorlama yapmayın diyor. Oysa biz bırak dine girmeyin. Dinden çıkan adamı bile asıyoruz diyor. İşte üç gün tövbe edecek, etmezse üç gün sonra asılacak. Bütün mezhep fıkıh kitapları bunu yazıyor diyor. Halbuki Kur'an ne diyor? Kur'an diyor ki, iman edip küfreden, sonra iman eden, sonra bir daha küfreden, sonra iman eden, sonra bir daha küfreden. Yani iyice oyuncak bile ediyor yani. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bunu Allah affetmeyecek diyor. Bu kadar. Tutup öldürün demiyor. O, onun işi Allah'a kalmış. Sana ne? Evet diyor. Allah o hacca, hac esnasındaki o coşkuya şahit olanlara çok fayda vereceğini beyan ediyor. Müslümanlar bunu anlamıyor. Diğerlerini, Allah sadece dinimiz, imanımız yüzünden bizimle savaşanlarla ve bizi yurdumuzdan sürenlerle savaşabileceğimize izin veriyor. Onun dışındakilere izin vermiyor. Onun dışındaki bütün gayrimüslimlerle de iyi geçinmemizi tavsiye ediyor. Onu geçen derste söylemişti, birazdan okuruz şimdi. Müslümanlar dinin hakikatini kaybetti. Biz birbirimizi kıyasıya öldürüp dururken başkalarına nasıl insan öldürmeyi bırakın diyebiliriz. Şiilerde, Şiiler arasında da benim gibi düşünenler var ama çoğunluğu farklı düşünüyor. Yani. O benim gibi düşünen, kitaplarını okuduğum insanlar da var. İran gerçek demokrasiye geçmeli. Papa bile istifa etti gördüğünüz gibi. Evet. Bu kadar kaç bin yıllık şeyi bıraktılar, istifa etti ve yenisini de seçimle belirlediler. İran'da da böyle olmalı. Yani dini lider seçilebilmeli. Kur'an şurayı, istişareyi emrediyor. Biz Kur'an'ın ruhunu, dinin hakikatini kaybetmesek bu kadar perişan durumda olur muydu İslam dünyası olarak? Hacca gelmek isteyen herkes gelebilmeli. Kur'an, Allah'ı bile tanımıyorsunuz diyor. Allah hakkında bir takım hayali imajlar oluşturuyorsunuz diye kendisi Kur'an'da tenkit ediyor. İki Müslüman çatıştığında
barışı ilk tercih edendir en hayırlısı, evet, diyor Peygamberimiz. Oysa biz hangisi diğerini öldürdüyse onu daha kahraman, daha yiğit görüyoruz. Fakat orada اِذَا تَخَاصَمَا الْقَوْمِينَ فِي الْحُجُرَاتِ فَدْرَبُوا الْآخَرِ Her şey var aslında. Değil mi? اَصْلِحُوا بَيْنَا اَخَوَيْنَا Sizi dinlerse dinler, dinlemezse onu tokatlayın diyor, dövün diyor, öldürün diyor. اِنْ بَغَتْ اِحْتَابُمَا عَلْقُرَ فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيهَا اِلَّا اَمْرِهَا Kur'an'ı yine Kur'an. Zulüm o teşhir teşhir o vacib o teşhir. Arba, cihad refer ikrah an el nas. Zifay dini mi hani kuhu adı? Hatta tati dini mi hani kuhu adı? Şu zifay dini mi sülhanu adı? Ar cihada adı, ar daha tıkmaş, teşhayi harap daha adı. Çok büyük Şimdi bunu metin olarak da kullanacağımız için kaçmasın diye. Evet. Evet. Şimdi tabii bu çok güzel oluyor, canlı oluyor da gidişat biraz zahmetli oluyor. Şimdi öncekini tamamlayalım. Önceki bitmemişti. İki Müslüman kavga ettiğinde barışı ilk tercih edendir en hayırlısı diyor Peygamberimiz. Ama gelin görün ki İslam aleminin en zeki alimlerinden Karadavi bile gidin Suriye'ye işte Şiileri öldürün diye teşvik ediyor. Yani bu anlaşılacak gibi değil. Biraz zor. Kitabı indirdiklerinden ahit almasına rağmen Allah o kitabın hakikatini kulak ardı edebiliyor insanlar. Arkalarına atabiliyorlar. Avrupa'da demokrasiyi dindarlar geliştirmedi. Dinden, Avrupa'daki o çarpık dinden çıkanlar geliştirdi. Çünkü papazlar o dönem en büyük diktatörlerdi. Diktatör yetkisini, gücünü, otoritesini paylaşmak ister mi? Ha, bu arada kilise, Dünya Kiliseler Birliği de dünyanın en zengin teşkilatı. Evet. Yani sadece manevi otorite değil, finansal otorite de var yani. Fransız devrimi ne hatırlayın? İşte yine o dönemde İngiltere'de bir yönetici asılmıştı. Orayı tam kelimeyi kaçırdım ama insanlar sanki koyunlar kurt yedi gibi şaşırmıştı. Nasıl olur da bir yönetici asılır? Bu kadar garip kore bağlarken diye. Said Nursi Avrupa'ya İslam Avrupa İslam'a gebedir demişti. Onun kitaplarını da okudum. Arapçayı çevirdi. Arapça, Türkçe, Kürtçe de yazmıştır. Bu arada Nurettin hocamız Hucurat suresindeki ayeti hatırlattı. Hani yukarıda hadis-i şerif var ya, evet, barışı ilk tercih edendir hayırlı. Bu buna ayeti ters değil. Orada da barışı tercih edendir en hayırlı olan. Evet. İki Müslüman topluluk savaşa tutuştuğunda aralarını ıslah edin. فَاَصْلِحُوا اَمِرْ بَيْنَا اَخَوَيْكُمْ Kardeşlerinizin arasını ıslah edin. Eğer biri ıslaha yanaşmaz, İsyankarlığa, bağiliğe devam ederse efendim onunla savaşın. Hoca da diyor ki orada zalim konumuna düşmüştür. Islaha yanaşmaması, sulhe, barışa yanaşmaması zalimliğinin tescilidir. Dolayısıyla Müslümanın görevi de zalimle savaşmaktır. Bunun dini önemli değil. Müslümanmış, değilmiş. Hatta cihadın tam manası insanlığın üzerine ağan zulüm perdesini kaldırmaktır. Cihat budur. Yoksa benim dinime girin, İslam'a girin diye savaşmak değildir cihat. Zulmü kaldırırsın, ister İslam'a girer, ister başkasına girer. Yani özgürce inancını belirleyebilecek bir ortamın sağlanması için savaşmaktır cihat. Yoksa İslam'a girmeleri için savaşmak bile değildir yani.
diyor. Evet, diyor. Diyor. Mümtehane suresindeki ayetler de şöyle, onu hatırlayalım. Mümkündür ki, 7-8-9. Mümkündür ki Allah, sizin düşman olarak algıladığınız kimselerle sizin aranızda bir sevgi var edebilir. Ve Allah'ın gücü buna yeter. Üstelik Allah, tarifsiz bir bağış, eşsiz bir merhamet kaynağıdır. Allah size, sizinle din savaşı yapmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselerle iyilik ve fedakarlığa dayalı bir ilişki geliştirmenizi yasaklamaz. Çünkü Allah fedakar olanları pek sever. Allah size yalnızca sizinle din savaşı yapan ve sizi yurtlarınızdan çıkaran veya sizin çıkarılmanıza destek verenlerle dostluk kurmanızı yasaklar. Artık kim onlarla dostluk kurarsa işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Yani biraz yanlış aktardım biraz önceki pasajda. Evet. Aslında onlarla bile savaşın demiyor. Onlar evet. Üzerinize geldiyse cevap verin savaşarak. Ama onlarla dost olmayın, dostluk ilişkisi kurmayın diyor. Yani sizi din ve din savaşı sebebiyle üzerinize gelen veya işte ne bileyim yurtlarınızdan sürenlerle de illa sonuna kadar savaşın da demiyor. Yani onlarla dost olmayın, onlarla dostluk ilişkisini yasaklar Allah diyor. Hadi hadisi bu İzeltekal muslimani biseyfeyhima fel katilu vel maktulu fil nari vaa. Erbaa. Bu da neye uçuyor? Ya Resulullah'ı amel katilin ağrı. Maktulini hacı hanemi hacı o. Ayyi şey mi yok? Yokutayı şey mi yok? Yükselen vaa. Nedir ne hafı? Azze. Leyin basılta ileyhi yedeke yuva gadra. Kur'an-ı Betim. Ma'na bi basıtın yedi ileyhi yaktulun. Akhir. Yani cadık. Cadık. Bu hadis çok ağır bir hadis gerçekten. Evet. İki Müslüman birbirine kızıp birbirini öldürmek kastıyla kılıçlarını çekip karşılaştıklarında katil de cehennemliktir, maktul de cehennemliktir. Evet. Ya Resulallah katili anladık. Katil olduğu için cehennemlik. Maktul niye? Öldürme. Dediklerinde o da kardeşini öldürmeye azmetmişti. Beceremedi. Evet. O becerse onu öldürecekti. Efendim. Dolayısıyla sondan bir şey daha ekledi. Ne demişti? Onun sonuna bir şey daha ekledi. Hadisim yürüz burada koca. Len besatta ileyye. Halbuki doğru yöntem nedir? Kur'an'ın öğrettiği yöntem. Adem'in oğlu Habil'in tavrıdır. Habil ne demişti? İki mümin kardeş, öz kardeş karşılaştı. Kabil Habil'e elini kaldırınca, sen beni öldürmek kastıyla bana el kaldırsan bile ben sana asla el kaldırmayacağım demişti. Öldürürsen öldür demişti. Doğru tavır budur. Evet. Fakat burada yine ben çok şey yapıyorum ama biz şimdiye kadar bütün İmam Hatip'lerde şeylerde şöyle okuduk. Sen neyse Türkçe söyleyeyim soruyu anlasın arkadaşlar. Sen tercüme edin. İslamiyet'te nefsi müdafaa var. Hristiyanlık'ta biri senin sağ yanağına bir tokat atarsa sen sol yanağını da çevir ona da bir tokat atsın. Hristiyanlık böyle ama İslamiyet'te müdafaa edeceksin, mücadele edeceksin diyerek öğrenerek geldik. Şimdi o Leyn Basat'ta geldiği zaman ya onların şeyi olmuş oluyor yani. Ya öyle oluyor diye ayetten nasıl mı geçelim? Yok vazgeçmeyelim ama yani bunu nasıl bağdaştırıyor? Tabii ki Tevrat'ta, evet. İncil'de bütün evet. Semavi kitapların kaynağı bir yani. Kaynağı bir ama kabul ediyor muyuz tamam. Şimdi yani? Tamam şimdi soralım onu. Ustaz Nurettin Yüvara de tüzet unnesi işte tanemiyeti ve imamı tabat icabını dekan diyeceğim. Dağış ağır mağrı. Zıbara ve yakız fi kızı şeyce ve cevap zintircele Hristiyanım ya yapış. İşte İsa bugün hep arşak eva akamı mıdırı diye yazıç uyarı var ya. Her Müslümanın hep gezer gavut çırıp da ya. Hem zavut da işte Zıbara kızı şeyce Zıbara kızı şeyce Zıbara kızı şeyce Bilse ve kumajiner ağrı tatış arayı ya. La ahavdu mi hadis şey. Peygamberim سفر زوج خزوجتي و شديم مسلم و قفو و جاوم مش عشان جاوم رفو
زروج خزه خجي وا فهم هي وا فهم زي سو غورش انا شو بي با زب شاف غورم شو حجنوش انا شو بي با عشان فهم هي وا يا رسول الله وا اتسنت اشتري زي وا تدت كوش وا قاقو سي ونقي حماس اشتري وا كل كبني ادم لي وا ادم لي مقصد اخوي وا وإن خشيت سشومي قد زده وغاشت ما يقع وجانا ويسحقوا يخوي أدم يقف دزيرا ويجي وا سبحان الله هذا الحديث مختم صحيح أدم في دخار زو أنا ها بوتر وجدنا وعرف إيش زر شفير فالقاتل والمقتول في النار أرزح حتى الحديث كر جاده وش صحيح مسلم مختم زغورا من القيشاء زغورا يغو يا رسول الله ما عم يستشي وجرمي يا وفي زي ايه تي واس وجري وا تخاق وتشي او تي مخير درخوبه تي وا تشي دات شي ما خافت وجود حنبري على غشكو سي غو بجزي وا قصه ما نغوي وا سي غو نجي زين تو انا مجبر هادشي زي وا سيوي زي سوتشي وا أنا هذا يوار جابسة قولي تخي بدي زقي شعب يغبار يا رسول الله يوار ميت شي وشغي ميزي يشقي شعب قزيشة يوار بوج غازي يوار مسوجة يوار مفدو خيزب ودوز شيزة سوجة هذا يوار بغرز السوز زبارة قولي ويا يبتنون بخن غالا زمت لئنا زي يوار ولي مجانو تشغب نريسي مي تو انا ادوي شيشما واش في جناز ورته قال خلات انزمي زي وا مش ابسوس في تقي في سخ اشاره نحي نحسب خاطس بمحس واس شيش بعد يجا هذا يوا شغل مر مش تو حق يا اخوي يزري شي يا ايش اذا خوان يوا يوج ما يشفدي وا تو انا زبره جت هاي جيز سويزري وا پیغمبری موار رو راست دیوا سه دیوا من وو چه میش و دو خوی بزیوا پیغمبر زجر دیوا یا رسول الله و چه پیزار دیوا حیوا و بشی و نحی و گنحی یحمن حرف بای و آب و میشه نحی مدن تی اما چه بسیاری تو بشی جیز و چی بیز دیار کیش یعنی صحیح مسلم فرد از دست وان سفکم یا فرد حديث الدكتوراه يغوز ولا كان دم من حديث زي اسم امي يفرش امه خرب بدو خذ سوا يجيب ولا يجي ما جاب الحديث الكافي خشيشت اي تحشوي غبسة والله خير غير غيره Şimdi bu hakikaten çok ağır çok bir olay yine. Bilmiyoruz yani biz de ilahiyat mezunuyuz, işte hocalık yapıyoruz bunun ama ya bunlar bilsek de, yani. Bilsek de onu öyle biliyoruz, bunu böyle biliyoruz. Onlar bir şey yapmıyor. Şimdi hakikaten fukahise yapmıyor. Fıkhın oluşturduğu o da var, bir, o da var diyor. Fıkhın oluşturduğu bir İslam algısı evet. Var. Ona uygun verileri evet. Bizimle paylaşıyor. Paylaşıyor. Yani ilahiyatlar da bunu yapıyor. Evet, evet. Programlar da bunu yapıyor. Aykırı gelenleri genellikle evet. Sümen evet. Altı yapıyorlar. Yok, şimdi şu hakkı seçiyoruz. Yani. Aslında şeye, Kur'an'ın ruhuna çok uygun. Tabii. Şimdi bir gün bir adam, tabii bir evet. Adam diyoruz ama bunların hepsi sahabi yani bizim evet, sahabi. O geniş sahabi formatında evet. Gökteki yıldızlar gibi bize ışık tutan insanlar yani. Neyse, bir adamı boynunda bir deri iple evet. Sürükleyerek getiriyor. Getiriyor Resulullah'ın huzuruna. Ya Resulullah diyor, bu adamdan şikayetçiyim diyor. Bu benim. Kaynatmayalım. Bu adamdan şikayetçiyim diyor. Bu benim kardeşim. Kardeşimi öldürdü diyor. Nasıl oldu diyor. Adam da, o boynunda ip olan da, ya Resulallah diyor. İkimiz de işte koyunlarımızı yemiyorduk. İşte bulduğumuz o ağaçların yapraklarını çırpıyorduk, yaprak döküyorduk. Koyunlarımızı yedirirken, sen dökeceğim, ben dökeceğim, kavgaya tutuştuk. Ya bak işte sahabi dediğiniz adamlar yaprak düşürmek için kavga ediyor yani. Sonra birbirimize küfürleşmeye başladık diyor. Derken birbirimize vurmaya başladık. Bir de baktım öldü diyor. Yani taş attım diyor kafasına. Evet, o da öldü gitti diyor. Peki diyor fidye olarak
bu adama, maktulün kardeşine vereceğin bir şeyin yok mu diyor. Ya sor, şu üstündeki kötü elbiseden başka hiçbir varlığım yok diyor. Koyunlarında çobanıyım sadece diyor. Peki diyor, kabilene haber salsan bir şeyler toplayıp fidye olarak veremezler mi diyor. Şu boynumdaki benim olmayan ipten daha bu kadar bile kıymetim yok kavmimin nezdinde diyor. Benim için zırnık vermezler diyor. Tabi Resulullah üzülüyor. Yani iş çıkmaza giriyor. Yani tek seçenek cana cana gidiyor. Halbuki başka çözüm yolları da var, onları deniyor. Peki diyor, yani şu anda yapacak başka bir şey kalmadı. Hak senindir diyor. Yani, al götür. Al götür. İster öldürürsün, ister affedersin diyor. Çünkü affetme hakkı var. O evet, tavsiye. Evet. Ayette de tavsiye edilen affetmektir. Evet. Neyse, adam öldürmeyi tercih ederek çekiyor ipi, götürmeye başlayınca Allah Resulü çok bozuluyor. İşte öldürürse ondan beter diyor. Onun gibidir, ondan beter diyor. O da onun gibidir. O onun kardeşi mi? O da onun gibi. Cahilin, gaddarın, zalimin teki diyor yani. Tabii yanındaki sahabiler usulca Resulullah'ın bu çok rahatsız olduğunu fark edip adama yetiştiriyor. Ya diyor, sen tam bunu alıp götürüyorsun ama diyor Allah Resulü fena halde bozuldu bu işe. Çok üzülüyor. Öldürürse aynen onun gibidir dedi diyor. Öyle deyince adam artık ayıkıyor. Hemen dönüyor, ya Resulullah beni hata yaptım, affet diyor. Arkadaşlar böyle dediğini söylediler diyor. Evet diyor. Sen diyor, bunu öldürürsen eline bir şey geçmez. Sadece sen de katil olursun. Ama diyor, sen bunu affederek hem senin hem de kardeşinin günahlarını kıyamette bunun yüklenmesini tercih etmez misin diyor. Bu senin için daha karlı değil mi diyor. Elbette ya Resulallah diyor. O zaman affetmen lazım. Affettim gitti ya Resulallah diyor. Bırak ya adamı diyor. Şimdi bu Sahih Buhari'yi Sahih Müslim'de anlatılan bir hadistir diyor. Ama hadiste doktora yapana bile sordum, bu hadisi bilemedi diyor. Evet. Yani Allah insanın nefsine ağır geliyor, zor. Ama olgun olan, ideal olan, ileri olan, yani vurana vurmak herkesin yapabileceği bir şey yani. Evet, bu akşam bununla yetinelim. Gelecek ders için, ha bir dakika, İci Necmi Azam, tıkakota tıkakota. Artık bacaka bacaka tıkakota tıkakota. Yok, Abdurrahman. Gece diyonat şey çatır. Rekalet Abdurrahman yok. Zaten sahatı boğum bu kadar acı. Bu saat, ayakını uç. Bu saat deyince kişi uç, ayakını uç. Sırtık, pişittik, yazıştık. Koşuş kalk koş, seybap çömüş şirap. Seybap çömüş şirap. Ağabey, mır, veriç konuşuyduz. Turahşın nakhra nakhbisar bekliyiz o bu hasta. Onda hiç şüphe yok yani. Teravih'e gidecekse bu dersi yapmak gerçekten daha önemli. Ha, cevap. Öğretir abi, iftardan sonra insanlar rehavet çöküyor. Teravih'e giden kim? Nurettin abi sen de ya sanki. Yok. Gece teravih'e gidiyoruz mu zannediyorsun? Yok, hem de hatimle gidiyoruz Allah'ın izniyle, evet. Maşallah, Allah kabul etsin. Siz eski toplarsınız. Ha, şu uykum. Evet, peki. Kaplan, kaplan. Kaplan. Hocaya bir Türkçe söyleyeceğim ben de. Tercümeyi yaparsın. Öğrenmek istediğim bir konu var. Camilerimizin özellikle son bir ay içerisinde siyasete çok bulaştığını görüyorum. Son aylarda. 20 gün önce de bir cuma hutbesinde malum olaylarla ilgili hutbeden güzel bir siyasi notluk yapıldı. Bana göre pek de uygun olmadı. Bir günde ilginçtir, benzer olayla karşılaştım. Savaşa çok camilerimizin dahil olduğunu gördüm. Suriye'deki olaylarla ilgili. Konuşmanın mezhebi çok kaşıdıklarını, bir tarafa tekbir ettiklerini, bir tarafa Müslüman gördüklerini. Bir gün yaşadığım olay, bir gün bunun öğle namazında, hadi yerinde söyleyeyim, Pendik Merkez Camisi'nde. İmam Ali'nin namaz öncesi dua ettirdi millet.
işte Suriye'deki savaş kazanılması, bir tarafın yok olması, bir tarafında galip gelmesi yönünde çok zoruma gitti, enteresandır. Cemaat da el açıp bu duaya iştirak etti. Ben hiçbir şekilde elimi kaldırmadım. Çünkü savaşı asla uygun görmüyorum. Oradaki savaşın kazananın olduğunu düşünmüyorum. İki tarafın da kaybettiğini düşünüyorum. Kazananlar, işte süper güçler, İsrail, Amerika vesaire müstekbir güçler olduğunu düşünüyorum. Hocamız bu konuda ne düşünüyor? Camiyelere bu kadar savaşın girmesi, politikanın girmesi, fıkıh üzerinden girmesi, mezhepler üzerinden girmesi bana göre çok tehlikeli bir oyun olarak düşünüyorum. Hocam bu konuda ne söylüyor? Evet. Yalnız biraz önceki cevapta bir pasajı atlamışız. O hadisten önce de bir pasaj vardı. İşte Nurettin hocamızın bu tavrı, Hristiyanlık tavrı derlemiştik dedikten sonra bir başka hadis aktardı, onu atladık herhalde. Fitne ortalığı kasıp kavurduğunda ne yapacağız diye soruyorlar. Allah Resulü de diyor ki imkan varsa başka yere hicret et diyor. Ama hicret etmeye fırsat bulamadan işte fitneciler, hangi taraf olduğu önemli değil, iki taraftan birisi geldi, kılıcının parıltısını gördü. Habil'in yaptığı gibi diyor, yüzünü kapat, yüzünü gözünü kapat, öldürse de oldu, ben sana cevap vermeyeceğim de diyor. Yani Adem'in oğlu Habil gibi ol diyor. Sen de onun gözünü oy demiyor. Çünkü onun sonu yok. Nitekim yok şimdi. Yani Suriye'de bir son var mı? 3 yıl oldu değil mi? 3 yıldır. Daha ne kadar gideceği de belli değil yani. İçe çağırım olarak aklım Türkiye'm kimeşitkar siyasem politikam kapsağa mahkum var. Cuma kutbakam taksim kışı kuvakam yahutla akav kutbaka katıl mahkum var. İtanın pendik mescid kuran sözcü ahami var. Şu cevabın lazım. Suriye'm zavar kattıgah ya Rabbi uzun hayatla okuyor var. Suriye Müslümanlıkların zavallı kalakları planı bitmiyor. Yani o diyor Şeyh'in üstünü mükettimi. Kazakları zavallı yazılır, aşık yazışır, cevabı nahini karar diyor. Bu ufka bu vasıtıfı da vakakla. Siyasır zavallı meştun çıkanıp da zavallı. Evet, Rabbi dediğimiz gibi Yağmanım istediği o an Hacam ya Ujreylesem Hacetil Veda' Yitak o an Ay Sıdıkı o an Mağannem iyi sıkıf Müşeyşin el kıdfeti o an Ya Zıfırfi o an Kullukum li Adem ve Adem min Turab Leyse li Arabi fadl ala A'cami illa bil Takva Ala لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض وأوصيكم بالنساء خيرا إذن تجاه تغبار بوجهي تستطيع نفس لنا حاشي المأجود تزرعوا وجهي تقو كيف شي غجاغو سشوجتي حاك ذا جاني سشوجتي تجيه جاني جد الديمقراطية يترك كرخوها تقول فريق أخونا في إن شاء الله مصري ديمقراطية ديمقراطية شاشة انتخابات شاشة مصري كرجال مصر عدل عدل كرجال يا فدت تح عارف كذا أنا حكم بين درار أرزعي إيش بقى قبش أما أهم يدها زتزكة انتخاب يكسب دوجي عشما يعشما يعش وجه يسني كفاية ده هي ساكر عسكر كذا انقلاب عشما القتلات افاده یارش جن خون فعیه عسكر کرد عسكر کرد شون چیم فلوت سفر یاد کرد شون چیم سنبر سوچیش تا پرو چه خوشت تو آنا شون چیم فدک سفر میروچ زم و جه حاضر سیدی و زی و چنو عرض جیش کرد زچری زراش کرد تو نهم دیک عسكر کرد کیفت زچری جه کو بوده بور پی و چه و زه آگ و زر آب و چنو هر زرشیتر آر دینم شیشه پر
Sizlere bu çiçeği fırdırtın. Bu cahden beri tıkavuşun faya azı ses ola tam kıtığa şahı Avrupa her zere bu çiçeği Avrupa, Fransız kemre, Alman kemre zere çiçeği ama cizim zavuklu demokratiyetçe zeka hak Avrupa zeytine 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 Fransız kemre, Alman kemre cazı zeytine bitiştire karar. Ardınca teşebbü, cahilse zıgak orası zavu yaşışı, bakımın zavu yaşışı işte zavu yaşışı. İntikabatın kıçları ağrı, هر عرب کرد یه فدا خود فایا از قرآن زیب زد چه قیف کرد ز قرآن خود دبی خاین بید تن سر زخم بسر نس سوریه بر زخم هر سه عسکر مسیحیت او عسکر جوا او سیحیت در امپیلاب رزش چه شد خواه او شل مناورد شد تو او زنب شد اوهال نیپتی هتوانه سیدیا وار محبت تیجه شد ای ای آقا قد عسکر تاب تجاده کرد آقا تیجه کت صورت که ما مرسی دیا از دی اون سوام مخابر ادر هم حاضر سیدیا وا اما از درویش سیش حاضر حفن سوام مخابر تا خوبیت از که حد فی وار سوا عرف کنم عشی شو و جی مخابر میزد حد قطج نو عرض یسوا تو آن جیبی عبی جیز قرآن الخیشو تزن هر اصلاح تشتها مرزت هي در في تغشنو عرب إذا بتشنو عرب يزوا سؤال بجيش هر جيب جيش هر حزر غوش تكر زيب شاجة في جوا ده كذا من خوا يا وخاينا ونز حبسة واسم فاية يا وتبون ز بس كذي يتجي كان مغبون على سوا قائد كتيبة ساورش قابي سخي وبتيزة سخري شريا هو عبد الناصر ليش قال شو بأخوان كرزي وبتيه كرس عبد الناصر شو لين حشو سجل سبعة أما عبد الناصر أجيش واحد رقنا نفاية شو فاهم ليش شو وجه سكوشة هو داي وز سكنم مكان بكتبوتي أنا حما فرس إيسو طبعاً الحساب اللي عاش إذن يا أخوي يا شباب أبا سداد جارة لا تطيع هوز في أورا وزيم دو جاء أبرا سلطو قيخران لا تطيع هوز في جدي وآه فتاني حبسة بسيح فتاني سلوش في غوش فسلوش في غوش سخدا تشتب O şey ne deniyordu askerlere, askere gitmeme hakkı? Vicdani ve Bak nasıl hemen cevap geliyor. Evet. Ona elimde de onun için. Evet, vicdani red yapmış. Vicdani red yapmış yani. Şimdi Kaplan Bey'in sorusuna şöyle cevap verdik. Yani dinin hakikatini kaybettiğimizi söyledik yani neresinde olacak ki? Veda haçında Allah Resulü belki sizinle bir daha karşılaşmayız. İşte diyerek ana prensipleri sıralamıştı. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayan Arap'a bir üstünlüğü yoktur. Siyahı beyaza beyazı siyahı. Üstünlük ancak Allah karşısındaki sorumluluk bilinciyledir, takva iledir demişti. Yine kadınlara iyi davranın demişti. Yine sakın ola benden sonra eski cahiliye adetine dönerek birbirinizin boynunu vurmaya başlamayın yeniden demişti. Ama ne oldu? İşte bir 30 sene sonra tekrar kılıç öne çıktı. Emevilerle birlikte asırlarca kılıç devam etti. Kılıcın gölgesinde yaşadık, geldik. Türkiye demokrasiyi anladı. Mısır'da yeni yeni başlıyor. Ama Mısır'ın bunu tam anlaması daha 4-5 en az 4-5 seçim geçirmesi lazım. Askerlerin artık devrim yapma sevdasını kesinlikle unutması lazım. Askerler insanlara silah gözüyle bakıyor. Ha bir silah, ha bir insan askerin nezdinde. Git, vur, öldür diyorlar. Onlar da emret komutanım, emret efendim deyip gidip vuruyorlar. Avrupalılar o kadar savaşa rağmen savaşı tamamen terk etti. Bir yöntem olmaktan çıkardı. İttifak kurdular. Bir daha da savaş yöntemine geri dönmezler. Kur'an'ın diline sahip olan Araplardan iki ülke bile ittifak kuramadı. Sadece Mısır ve Suriye bir ittifak denemişti.
Ben o dönemde askerdeydim. Bir gece yarısı uyandırdılar bizi. İşte operasyon var dediler. Nedir dedim? İşte Mısır subayları bizim Suriyeli subayların önüne engelliyor. İşte onların orduda ilerlemesini engelliyor. Biz bu konuda işte bir operasyon yapacağız. Siz ne yapıyorsunuz? İlk kez iki Arap ülkesi bir ittifak kurmaya başladı. Çok büyük bir yanlış yapıyorsunuz deyince adam komutan cebinden küçük bir mushaf çıkardı. İşte biz ıslah edicileriz. Biz ıslah etmeye çalışıyoruz. İşte onların bu kötü tavırlarını engellemeye çalışacağız dedi. Yanılıyorsun. Asla öyle yapamazsın. Sen ya galip geleceksin ya mağlup olacaksın. Bu operasyonda galip gelirsen Mısırlı subaylar buradan gidecek, ittifak son bulacak. Mağlup gelirsen hain damgası yiyeceksin, hapse atılacaksın, zulme maruz kalacaksın. Bu sefer senin intikamını almak isteyenler gene kargaşa çıkacak. Dolayısıyla sakın böyle bir şeyi yeltenme. Yeltendiğin an ittifak biter dedim. Yok sen bilmiyor musun? İşte bu sefer arkamdan tuttular, kolumu tuttular. İşte komutanı nasıl cevap veriyorsun diye. Sen duymadın mı? Abdülnasır İhvan-ı Müslümin'e nasıl zulümler yapıyor? Bilmez miyim? Sizden iyi biliyorum ama siz böyle yaparsanız ne o zulümler biter ne de bu ittifak kalır. Abdülnasır ölür gider. Ama bu iki devletin ittifakı kalıcı olmalı diye çabaladım ama beni dinlemediler. Beni hemen göz hapsine bir odaya tıktılar. Bir hafta oradan çıkarmadılar. O arada da zaten operasyonu da yaptılar. İttifak da bitti diyor. Ben gün cumhuriyet deyince isterseniz öldürün ama ben gidip de sizin operasyonunuzda kimseye silah kullanmam dedim diyor. İtaat etmedim. Allah'ın işte yanlışa itaat etme emrini uyguladım diyor. Evet, o kısayla bitirelim. Bitirelim. Peki. Şükran. Tamam, hepsi o.